des éléphants. Vous voyez, ce sont les traces des éléphants. Il y a un oiseau et je regarde en haut là-bas. Waouh! Vous les avez vus? Vous les voyez? Vous les voyez? Il y a des antilopes ici. Oui, les traces des antilopes, des gazelles. Ça c'est aujourd'hui. Vous voyez? On en trouve les traces des antilopes partout. Des gazelles, des éléphants, partout.
Ce grand arbre là, il a plus de 150 ans déjà. Cet arbre que vous voyez là, il a plus de 150 ans. Parce que les arbres vivent longtemps. Plus que nous les humains, bien sûr. Voilà. Et moi, ma boussole m'indique que la route, c'est jusque là où je pars là. Pour retrouver le goudron, quoi. Ma boussole m'indique tout ça. Vers le nord. C'est tout ça là. Tous les dangers là, je dois traverser ça, je dois les braver. Mais ça ferait quand même m'en sortir. Oh merde, je suis coincé. Oh merde. Donc je dois traverser tout ça. J'espère quand même me retourner. Il y a du mouvement de l'autre côté là-bas. J'espère que ce sont les singes. Ouais, il y a du mouvement de l'autre côté. On va essayer de s'approcher doucement pour bien voir. Oh. Regardez cette belle créature. Waouh. Regardez cette belle créature. Mille pattes rouges.